Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleyküm, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetleriñizni, dualarıñıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Sayğılı cemaat, keçken vaazlarımızda bizler Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ yaşayışı, Peyğamberimizniñ siyeri aqqında laf etken edik, yani köstergen yolu, tercimealı, nasıl yaşadı, neler yaptı bunıñ aqqında. Ve keçken vaazlarımızda ilk vahiy aqqında laf ettik, yani Peyğamberimizge nasıl etip Allahnıñ birinci sözleri keldi, nasıl etip birinci ayetler keldi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge. Qısqadan hatırlatayım, dedik ki, biz alışqanımız taqvimge köre 610-ncı senesi, yani peyğamberlikniñ birinci yılı, çünki bundan peyğamberlik başladı, bazarertesi künü gece maalinde Cebrail aleyhisselâm meleklerniñ eñ büyügi Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanına keldi ve oña birinci ayet-i kerimeler ketirdi ve birinci kelgen söz İqra, yani oqu sözü oldı. Bu da bayağı bir simvoliktir dinimiz içün, çünki bizim dinimizniñ oqumağa ne qadar büyük emiyet berilgeni mından da bellidir. Bundan soñra belli bir vaqıt içinde Peyğamberimizge ayetler kelmey edi, kelmey tura edi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem azır olğandan soñ kene devam oldı, yani Peyğamberimizge ayetler keldi, Peyğamberimiz, vazife berildi Peyğamberimizge insanlarnı İslâm dinine çağırmağa, onıñ peyğamberlik vazifesi başlağan edi. İslâmğa davetniñ eki basamağı oldı. Birinci basamağı bu gizli davet oldı. Yani Peyğamberimiz bir kimsege böyle er keske haber bermeden gizlice işanğan adamlarğa davet etti, İslâm dinine çağırğan edi. Ve bu devir tahminen üç yıl devam etti. Peyğamberimiz kimge inşansa, olarğa İslâm dinini añlata edi, olar da musulman olıp tura edi. Ve bu musulmanlar da öz ibadetlerini, dualarını, toplaşuvlarını gizli yapa edi. Bir kimsege haber bermey ediler. Bunıñ bir ikmeti bar edi, elbet, çünki biz onı körecekmiz. Peyğamberimiz açıq davetke başlağanda, er kes aman Peyğamberimizge duşman kesilgen edi. Biz bunı tarihımızdan bilemiz. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ne qadar isabetli olğanını, yani Peyğamberimizniñ ne qadar insanlarnı yahşı bilgeni, aqıllı insan olğanı bundan da añlaşıla ki, Otuzdan ziyade insan İslâm dinini qabul etken edi bu üç yıl içinde. Amma bir kimse etrafta bilmedi ki, Peyğamberimiz artıq İslâm dinine çağıra. Bunı bilgenler olmadı. Yani Peyğamberimiz öyle işançlı insanlarnı sayladı ki, olar barıp Peyğamberimizni, meselâ, satmadılar. Aytmadılar ki, mına, maña böyle-böyle olmaycaq şeyler añlatıla ve saire. Demek ki, Peyğamberimiz insanlarnı bilip turıp, insanlarğa tesir etip, böylece birinci musulmanlar 30 sayısını keçtiler. Birinci musulman olğan kimseler aqqında bizim malümatımız bar, elbet. Eñ birinci Peyğamberimizge inanğan, Onıñ yolunı tutqan, onıñ can arqadaşı, ömür arqadaşı, ömür yoldaşı Hazreti Hatice anamız oldı. Birinci musulman odır, birinci qadın musulman da odır elbet. Peyğamberimizge er daim destekçi olğan odır. Daa soñra Peyğamberimizge büyük kimselerden, er kişilerden Peyğamberimizniñ eñ yaqın dostu Ebu Bekir İslâm dinini qabul etti ve bundan soñra bir çoq musulmannıñ, bir çoq insannıñ İslâm dinine keçmesine, musulman olmasına o sebep oldı. O, Peyğamberimizge bazı insanlarnı ketire edi ve olar da musulman ola ediler daa soñra. Bundan da ğayrı, ilk musulmanlar arasında Peyğamberimizniñ qorantasında yaşağan kimseler, birincisi bu Hazreti Ali, Ali bin Ebi Talib, emcesiniñ oğlu. Biz bilemiz, Peyğamberimizniñ o emcesi baqqan edi, dedesi, qartbabası vefat etkenden soñ, Abdülmuttalib. Ebu Talib degen emcesi onı öz qorantasına aldı, onı terbiye ete edi, ona baqa edi. Peyğamberimiz büyük olğandan soñ, evlenip öz qorantasını qurğandan soñ, Emcesine yardım eteyim dep, ondan çoq bala olğanı içün bir balasını, bir oğlunı aldı, ona baqa edi öz evinde. O da Hazreti Ali edi. Ve bir kün, işte, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, endi İslâm dinine çağırıp başlağandan soñ, o kördi ki, öz bir evde yaşay ediler, kördi ki, Peyğamberimiz ve Hazreti Hatice nasıldır bir ibadet yapalar, namaz yapalar. Ve ne yapasıñız dep sorağandan soñ, Peyğamberimiz añlattı, men de musulman olacam dedi. O vaqıt daa on yaşlarında degil edi, yani bala edi daa. Bundan ğayrı, daa bir dane sahabe bar, meşhur, Zeyd bin Harise adında. Bu, eñ evvelleri qul olğan biri edi, yani Peyğamberimizniñ qulu edi, Peyğamberimiz onı, Peyğamberimizge onı bağışlağan ediler ve daa soñra Peyğamberimiz onı azat etti, serbest etti ve atta onı öz evlâtlığına aldı. Bu menim oğlum degen edi. Daa soñra ayetler keldi ki, dinimizge köre, yani bir kimsege baqmağa mümkün, menim oğlum dep öz qorantasına ya da menim qızım dep öz qorantasına alıp olarnı baqmaq mümkün, amma olar tamamen baba-oğul dayın ya da baba-qız dayın munasebetler olamaz. Çünki dinimizge köre er bir insanıñ nesili belli olmaq kerek. Şu sebepten daa soñraları Zeyd bin Muhammed dep aytıla edi atta, amma daa soñra Quran-ı Kerimden ayet kelgenden soñ o babasınıñ adınen añılıp başladı, Zeyd bin Harise, amma Peyğamberimizniñ evinde öse edi, yetişe edi ve o da İslâmnı birinci qabul etken kimselerden olğan edi. Bundan ğayrı, elbet, başqa kimseler de bar edi, meselâ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ qızları ve saire. İşte, üç yıl devamında böylece 30 adamdan ziyade kişi musulman oldılar, episi işançlı birileri edi. Daa soñra Quran-ı Kerimde ayetler nazil oldı. Quran-ı Kerimden Allahu Teala öyle ayetler yolladı ki, Peyğamberimizge insanlarğa açıqtan davet etmege, dinge çağırmağa emir keldi. Eki ayet-i kerimeni aytıp keçeyik. Eñ evelâ Hicr suresiniñ 94-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala şu sözlerni Peyğamberimizge yolladı, Estaizu billah, Fasta' bima tu'mar, Saña emir olunğanını açıqtan ayt, ey Muhammed! Saña Allahu Teala emir etken, buyurğan şeylerni açıqtan er keske bildir. Ve a'rid anil müşrikin, ve müşrik kimselerden yüzüñni çevir. Müşrik, yani Allahtan ğayrı başqa kimsege ibadet etken putperestlerden yüzüni çevir, arqa dön. Daa soñra Şuara suresiniñ 213, 214, 216 ayetleri keldi. Ve şu ayet-i kerimelerde Allahu Teala Peyğamberimizge böyle buyura edi, Estaizu billah, Ve enzir aşiretekel akrabin, Seniñ eñ yaqın soylarını tenbiyele, yani olarğa İslâm dinini añlat ve tenbiyele ki, Allahtan bir ceza bar, ceennem bar, onıñ aqqında haber ber. Vahfil canahake limen limen ittebaake minel mu'minin, Müminlerden, iman etken kimselerden saña boysunğan kimselerge ise qanatlarını ker, qanatlarıñnı ker, yani olarğa, olarnı qorçala, olarğa merhamet eyle. Fa in asavke, eger de saña isyan etseler, seniñ sözüñni diñlemeseler, faqul, ayt, İnni bari'un mimma ta'malun, Men siziñ yapqanlarıñızdan uzağım, dep ayt, ey Muhammed. Demek ki, bu ayet-i kerimelerde soy-sopuñnı çağır, tenbiyele, İslâmğa davet et, dep Allahu Teala Peyğamberimizge emir etti. Bundan soñra Peyğamberimizniñ yapqan birinci işi ne oldı? Peyğamberimiz öz evinde bir ziyafet berdi. Bütün soylarını, aşiretini, Quran-ı Kerimde aşireteke, seniñ aşiretiñni çağır, dep buyurıla. Aşiret, bu, meselâ, bir qabile bar, Qureyş qabilesi. Qureyş qabilesi içinde aşiretler, boylar bar. Yani büyük qorantalar bar. Peyğamberimizniñ aşireti boyu Haşim oğulları. İşte Haşim oğulları emcelerini, işte soy-sopnı böyle, olarnıñ balalarını episini çağırdı öz evine. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bir ziyafet berdi ve er kesni sıylağandan soñ olarğa dinni añlattı. Dedi ki, Men bir tek Allahnı añlatmaq içün keldim. Sizni, sizge doğru yolnı ögretem. Men Allahnıñ peyğamberi olam. Allah meni peyğamber olaraq sayladı. Maña uyuñız, dep ayttı. Bu yerde Peyğamberimizniñ emcesi Ebu Leheb aman turdı ve Peyğamberimizge qarşı çıqtı, Sen neler aytasıñ, olmaycaq şeyler aytma, dep, oña aman onı sögdi, qarşı çıqtı ve bu böyle davalı böyle bir mesele çıqqandan soñ, er keste bir dava çıqmasın dep, tarqap ketti, evlerine qayttı. Bir müddet keçkenden soñ, Belli bir vaqıttan soñra, bir talaydan soñ, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem endi ancaq soy-sopunı degil de, bütün Qureyş qabilesini, Mekkede yaşağanlarnı İslâm dinine çağırıp, çağırmağa çıqtı. Peyğamberimiz Kâbe-i Şerife yanında, Kâbe yanında, bilemiz, eki dane töpelik bar. Bayır bar, Safa ve Merve adında. İşte, Kâbege yaqıncıraq olğan soyu, o töpelikniñ, bayırnıñ adı Safa töpesi. İşte, Peyğamberimiz anda çıqtı, er, er kes onı yahşı körsin, yahşı eşitsin dep. Soñra seslendi, Ey, Qureyş qabilesi! Eger men mına şu bayırnıñ artında bir ordu bar olğanını sizge aytsam, ve bu ordu şimdi sizge ücüm etecegini aytsam, maña işanacaqsızmı, inanacaqsızmı? dep soradı. Ve er kes de, insanlar seslendiler, Ebet, inanacaqmız, çünki sen asıl da yañlış bir şey aytmağansıñ, asıl da yalan aytmadıñ ömür boyu. Yani Peyğamberimiz ömür billâ yalan aytmağanı içün, ne aytsa, oña işanacaq ediler, inanacaq ediler. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi ki, Men Allah Teala tarafından saylanğan, yollanılğan bir peyğamberim, bir Allahqa inanmağa sizlerni davet etem, dep añlatmağa başlağanda, kene emcesi Ebu Leheb ayaq üstüne turdı. Kene Peyğamberimizge qarşı sözler, qattı sözler ayttı, onı sögdi, onı aqaretledi ve bundan soñra insanlar kene de böyle dava çıqqandan soñ endi tarqap başladılar, endi diñlemey qaldılar. Böylece, sayğılı cemaat-ı müslimin, Peyğamberimiz ve onıñ emcesi Ebu Leheb arasında qattı, amansız duşmanlıq başladı. Amansız duşmanlıq başladı. Ebu Leheb özü, onıñ apayı, onıñ oğulları Peyğamberimizge bundan soñra er daim yamanlıq yapa turğanlar. Ve atta onıñ aqqında Quran-ı Kerimde bir sure endirildi, Tebbet suresi. Bilgenimiz, Tebbet ya da Mesed adınen meşurdır. Biz bilemiz, er daim Peyğamberimizge qarşı çıqa ediler, aqaretley ediler, yamanlıq ayta ediler, atta böyle Peyğamberimizni böyle, yani küç qullanıp, atta dögecek ediler, böyle şu şekilde ola edi. Apayı Peyğamberimiz yolğan, Peyğamberimiz yürgen yollarda tikenler sepe edi, Peyğamberimiz tikenlerge bassın dep, o qadar yani duşmanlıq başlağan edi. Ve bundan da ğayrı, munasebetleri yaqın edi İslâmdan evel Peyğamberimizniñ ve emcesinen, çünki Peyğamberimizniñ eki qızı Ruqiye ve Ummu Külsüm Ebu Lehebniñ oğullarınen evli ediler. Ebu Lehebniñ eki oğlu bar edi, Utbe ve Uteybe adında, ve Peyğamberimizniñ qızlarını alğan ediler. Ve Ebu Leheb o qadar açuvlandı ki, Muhammed, yani Peyğamberim dep İslâm dinine çağıra, o qadar açuvlandı ki, boşattırdı oğullarına bu Peyğamberimizniñ qızlarını. Ve olar, demek ki, siz boşsıñız, siznen yaşamacaqmız dep, Peyğamberimizniñ qızlarını Peyğamberniñ yanına yolladılar, evine yolladılar. Ve olar soñra daa da hayırlı olğan kimselernen evlendiler. Bilemiz ki, ekisi de Hazreti Osmannen evlengen ediler. Bir, birisi evlendi, soñra vefat etkenden soñ Hazreti Osman ekisinen de evlendi. Ona köre onıñ atta lağabı qoyuldı, Zunnurayn. Eki nur saibi, ya çünki Peyğamberimizniñ eki qızınen evli olğan kimse de. Amma amansız qattı duşmanlıq başladı Ebu Leheb, Peyğamberimizge qarşı pek kele edi qorantasınen beraber. Ve bundan sebep atta bir sure endirildi dep ayttıq biz. Bu surede Allahu Teala neler ayta? Estaizu billâ, Tebbet yeda Ebi Lehebi ve teb. Ebu Lehebniñ eki qolu da qurusın, dey Allahu Teala. Lânet ete, qarğay Ebu Lehebni. Ve qurudı da, dey. Yani Allahu Teala onıñ bereketten nasibini bermedi. Ma ağna anhu maluhu ve ma keseb. Onıñ, yani biz bilemiz, Peyğamberimizniñ soyları arasında eñ zengin kişi Ebu Leheb edi. Eñ zengin o edi. Ve onıñ toplağan malı, onıñ qazanğanları onı qurtarmadı, çünki o ceennemlik oldı. Ve devamında Allahu Teala bunı ayta, Seyasla naran zata leheb. O, pek alevli bir ateşke taşlanacaq, ceennemge baracaq. Vemraatuhu, onıñ apayı ise, hammalatel hatab, odun taşıycaq, onıñ yanacağı ateş içün. Fi cidiha hablum min mesad, ve onıñ boynunda odun taşımaq içün bir yip olacaq, böyle alda odun taşıycaq, dep buyurıla. Ve böylece şu eki kişiniñ, Peyğamberimizge duşmanlıq yapqan kişilerniñ, Ceennemlik olğanını Allahu Teala özü Quran-ı Kerimde ayttı. Sayğılı cemaat-ı müslimin, gizli davetten soñra açıq davetke başlatılması musulmanlarnen musulman olmağanlar arasında ciddiy bir duşmanlıqqa yol açtı. Çünki Peyğamberimiz insanlarnı büs-bütün deñiştirecek edi, fikirlerini, añlayışlarını büs-bütün deñiştirecek edi. Eski böyle qatıp qalğan yaman añlayışnen Peyğamberimizniñ ketirgeni, peyğamberler ketirgen añlayış arasında haqnen, doğru añlayışnen batıl, yalan añlayış arasında küreş başlağan edi. Ve elbette, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge özleri içün qorqqan, öz maqamlarını, zenginliklerini, işte, reis olğanlarını coymağa qorqqan kimseler, bazı kimseler Peyğamberimizge amansız duşman kesildi. Ebu Leheb, Ebu Cehil, başqa böyle bir qaç insan pek böyle duşmanlıq yapa edi. Amma insanlarnıñ çoqusı O vaqıtları añlamay edi. Yani, ne ayta bu Muhammed, ne içün böyle şeyler ayta, kerekmi oña? Öyle yahşı-yahşı yaşay edi, er şeyi bar edi, soyu-sopu bar edi, zengin edi, er şeyi bar edi, amma böyle bir şeyge kirgenden soñ er keşnen duşman oldı, dep añlamay ediler insanlar. Ve bir insanlarnıñ çoqusı azır degil edi İslâm dinini qabul etmege. Amma odır ki, o vaqıttan başlap Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem insanlarnıñ yüreklerine iman tuhumlarını, iman urluqlarını endi atqan, saçqan edi. Ne içün? Çünki bir insan iç bir şey aqqında tüşünmegen olsa, İslâm dini aqqında tüşünmedi, yani ömür boyunca böyle olur-olmaz adetlerni küte edi, olarnıñ yaman olğanını tüşünmey edi insanlar. Ve oña köre de aman böyle deñişecek degil ediler. Amma bazı insanlar bar edi, olar arayış içinde edi, olar doğru yolnı qıdıra edi. Ve biz köremiz ki, bazı sahabelerniñ ikâyelerinden, qıssalarından, olar tap qayerlerden kele edi, meselâ, Salman Farisi tap İrandan keldi, peyğamberni qıdırıp, soñ peyğamber kelecegini eşitip. Bazıları başqa yerlerden, topraqlardan kelgenler, bazıları tüşüngenler, bir Allahqa inanğan ediler, öyle kimseler aman peyğamberimizni qabul etti. Aman peyğamber olğanını qabul ettiler. Diger kimseler ise, bunı tüşünmegen kimseler, olarğa hucur kele edi. Amma olar vaqıt keçken sayın köre ediler ki, peyğamberimizniñ aytqan sözleri episi doğru, onıñ aytqanları yerine kele. Daa ziyade insanlar dinni qabul ete, qabul ete, qabul ete. Ve atta peyğamberimizge duşmanlıq yapqan kimseler bile vaqıt keçken sayın musulman oldı. Ve biz köremiz ki, Amansız duşmanlardan ğayrı, Mekkeli insanlarnıñ çoqusı ve Peyğamberimizniñ soylarınıñ çoqusı da kelecekte musulman oldılar, inandılar. Bunıñ içün vaqıt kerek edi. Bunıñ içün közüniñ ögünde Peyğamberimiz bir qaç mücize köstermek kerek edi ki, insanlarnıñ yürekleri iman etsin. Çünki iman nedir dinimizge köre, sayğılı cemaat-ı müslimin? Yüregimizde olğan bir şey. Eger bir insan Allahqa, Allahnıñ bir olğanına, Peyğamberni, Peyğamberge inansa, o musulman, inanmasa, musulman degil, ne yapsa yapsın. Bu mesele inan, inanmaq meselesi, inanç, iman meselesi, sayğılı cemaat-ı müslimin. İşte, kelecekte insanlar yavaş-yavaş bu Peyğamberimiz saçqan iman urluqları, tuhumları östi ve çoqusı insanlar musulman oldular, ebet. Lâkin ilk vaqıtta, elbet, çoqusı insanlar qarşılıq yapa edi, çünki bizim urf-adetimizge qarşı kele dep ayta ediler. Urf-adetleri olmaycaq olsa da. Bizim dinimizge köre biz bilemiz, dinimizge kelişken, insanlarnıñ aqılına kelişken, doğru, fayda ketirgen adetlerni kütmek kerekmiz. Amma ters kelgen bizge, zararlı olğan adetlerde vazgeçmek kerekmiz. Dinimiz bunı ögrete bizge. Ve işte o vaqıt da bunı ögrete edi, insanlar ise bunı qabul etmege azır degil ediler. Bundan da ğayrı, sayğılı cemaat, biz aytıp keçken edik, insanlar O vaqıtları qabile-qabile, aşiret-aşiret, boy-boy yaşay ediler. Es, episi bir-birinen cenk etip tura edi. Eger bir de bir kimse başqa qorantadan bir kimseni öldürse, qan davası başlay edi. Yani bu qorantadan birisini öldürseler, bu qorantadan o bu qorantadan bir ya da eki kimseni öldürmek kerek ediler. Ve böylece bir-birini öldürip tura ediler. Ve oña köre de endi Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemni, Hazreti Osman kibi, Hazreti Ebu Bekir kibi kimselerni öldürip olamay ediler. Pek çoq şeyler yapıp olamay ediler. Qıynay ediler, ebet, yaramay sözler ayta ediler, kimerde belki qol kötere ediler, amma qorqa ediler, çünki olarnıñ arqasında olarnıñ aşiretleri, boyları, qorantaları bar edi. Ve biz ileride bunı körecekmiz. Peyğamberimizge tiymege, yani böyle onı öldürmege ya da saqatlamağa, zarar bermege qolnen qorqa ediler, çünki onıñ arqasında emceleri bar edi. İşte, amma bundan da ğayrı, Küçsüz olğan kimseler bar edi. Qullar bar edi. İslâm dinini qabul etken qullar bar edi, olarnıñ arqasında soy-sopu yoq edi. Ya da fuqare, soy-sopu az olğan kimseler bar edi. Olarnı ise başladılar amansız qıynamağa, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve bir çoq bunıñ misalleri bar. Şimdi o misallerni biz aytacaq olsaq, men belesem, yetiştirip olamacaqmız ezanğa qadar. Keliñiz, yavaş-yavaş başlayıq, inşallah, yetiştirgenimiz qadar. Meselâ, biz bilemiz, ilk müezzin olğan belli sahabe bar, Bilâl Habeşi adında. Habeşi, çünki Habeşistan memleketinden bir zenci, bir qara adam edi. İşte o bir qul edi ve onıñ saibi de bar edi. Umeyye bin Halef adında Bilâl Habeşi İslâm dinini qabul etken ve bunı ayttı. Ve onıñ saibi bunı bildi, Sen nasıl olıp da men saña, men saña izin bermeden bir dinge kiresiñ, dep, sen menim malımsıñ, ne aytsam, onı yapmaq kereksiñ, dep ayta edi. Vazgeçmek kereksiñ, dedi. Bilâl Habeşi de bir türlü, Yoq, men bir Allahqa inanam, Peyğamberimizge inanam, dep ayta edi. Ve bundan soñra onıñ saibi Umeyye başladı onı qıynamağa. Onı sıcaq qumlarğa yatqıza edi, sahralıq yerlerde, pek sıcaq olğan yerlerde, köküsine taş qoya edi, saatlarnen böyle qala edi. Daa soñra bunıñ fayda, faydasını körmegeni alda onı baylağan edi ve atnen beraber bunı çaptıra edi anda-mında atını ve o da, Bilâl Habeşi, onıñ atnıñ peşinden süreklenip kete edi. Yani o qadar qıynay edi. Vazgeç dey edi, o da ayta edi, yoq, men iman etkenden soñ vazgeçmeycem, dep ayta edi. Ve endi böyle pek yaramay alğa keldi, ölecek alğa keldi. O vaqıtları Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir yetişti ve bu saibini Umeyyege teklif etti onı satıp almağa. Eki ziyade parasını berdi onı satıp almaq içün. Umeyye de onıñ yerine eki dane sağlam bir qul alırım dep, bu da ölecek ğaliba, öyle fena alda, sattı onı. Ve Bilâl Habeşi sağ qaldı ve bilgenimiz kibi, birinci müezzin oldı, güzel, dülber sesi bar edi onıñ. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem vaqtında er daim saba namazlarında ezan çağıra edi. Meselâ, Ammar bin Yasirniñ ikâyesi bar. Ammar bin Yesir, onıñ anasını, babasını musulman olğanları içün öldürgen ediler ve olar dinimizde birinci şeit olğan kimselerdir. Ebu Cehil adamlarınen kelgen edi, olar qul degil edi, serbest, azat adamlar, amma artında küçlü soy-soplu yoq edi. Ve ona köre de Ebu Cehil anası vazgeçmegenden soñ mızrağını alıp, Kopyo aytacağımız, yani mızrağını alıp, anasını öldürgen edi. Babasını da qıynap öldürgen ediler, olar vazgeçmediler. Ammar bin Yesir bunı körip, endi özünden qorqtı ve vazgeçmeseñ, seni, seni de öldürecekmiz degenden soñ, Ammar bin Yesir dedi ki, men vazgeçtim. Musulmanlıqtan vazgeçtim, dedi. Daa soñra Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ yanına keldi ve dedi, Men vazgeçmedim içinden, amma canımnı qurtarmaq içün böyle ayttım. Menim alım ne, men munafıq oldımmı, men dinden çıqtımmı? dep soradı. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge Allahu Teala bir Quran-ı Kerimden bir ayat yolladı. Qurandan bir ayet, Nahl suresiniñ 106-ncı ayet-i kerimesi. Bu ayette Allahu Teala böyle buyura, Men kefere billahi min ba'di imanihi, kim iman etkenden soñ Allahtan yüzüni çevirse, Allahtan, Allahqa inanmaqtan vazgeçse, İllâ men ukrihe ve qalbuhu mutmainnun bil iman, amma, dey, kim zorlansa ve yüregi Allahqa imannen tolu olsa, velâkin men şeraha bil kufri sadran, kim küfürge, imansızlıqqa yüregini açsa, fe aleyhim ğadabun minallah, olarnıñ üstünde Allahnıñ açuvı bar, ve lehum azabun azim, olar içün elemli bir azap bar, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Demek ki, Kim musulmanlıqnı qabul etse, soñ vazgeçse, olar içün büyük bir azap bar, dey Allahu Teala. Allah açuvlıdır olarğa. Amma kim zorlansa, kimniñ öldürecek olsalar ve o böyle zornen ayttırılsa, amma yüreginde buna inanmasa, bular istisna, degen ayet-i kerime keldi. İşte bunıñ kibi daa bir çoq sahabeni qıynadılar, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bunıñ aqqında etraflıca biz, inşallah, kelecek vaazlarımızda laf etermiz. Yüce Rabbimiz er birimizge imannen yaşamaq, imannen soñ nefesimizni bermek nasip eylesin. Amin.